Nah, ini tentunya sahabatku semuanya tahu ya ini apa. Ini adalah jahe sobat jel. Jahe. Kenapa jahenya ada di depan saya ya? Karena saya ini lagi batuk ya, demam batuk sobat jel. Makanya jahe ini saya rebuskan kemarin secukupnya ya. Nah, lalu saya dinginkan. Jahenya dicabut ya dari pohonnya sana, dicuci bersih, lalu direbus ya. Airnya secukupnya direbus sampai mendidih. Lalu kita kalau mau yang dingin kita bisa minum yang dingin. Ini kemarin saya rebus, airnya sudah dingin sahabat jel ya. Kalau kita mau minumnya kalau mau minum yang masih hangat-hangat ya bisa juga boleh. Ini untuk obat kalau kita batuk ya sahabat jel, untuk menguranginya. Ini jahe ini, nah tuh. Jadi saya minumnya. Rasanya sahabat jel, kalau yang belum pernah minum jahe ini, rasanya agak pedas-pedas ya, pedas-pedas begitu sahabat jel ya. Inilah obat tradisional yang sering saya lakukan ketika saya batuk ya sahabat jel. Karena batuk ini banyak macam jenis batuk ini ya. Ini sampai saya demam karena batuk ini. Suara pun ya, di leher serak-serak sekali rasanya. Jadi saya dari kemarin sampai pagi ini saya minum jahe ini sahabat jel. Nah, tuh. Ini jahenya. Ini direbus ya. Direbus sampai mendidih ya, didinginkan. Kalau mau yang dingin, yang panas bisa juga kita minum saat dia hangat-hangat kuku sahabat jel. Itu lebih manjur. Ini adalah obat tradisional ya, jahe ini untuk obat batuk, untuk mengurangi ya sahabat jel. Ini saya minumnya. Itu rasanya pedas-pedas ya. Nah, habis airnya. Jahenya. Selain jahe sahabat jel, untuk obat batuk, untuk mengurangi lebih ke mengurangi batuk kita kalau saat dia batuknya keras ya. Selain jahe ini serai itu sobat jel ya. Itu serai kita ambil dari tempatnya, lalu kita cuci ya. 10 batang atau 5 batang serai ya, kita rebus juga ya, kayak begini ya. Baru kita minum. Boleh diminum saat hangat, masih hangat, boleh juga di saat dingin ya. Itu obat batuk juga sahabat jel. Oke, sekian dulu ya. Semoga bermanfaat. Jangan ya. Tapi ini pengalaman saya ini sahabat jel ya. Ya kalau yang mau meniru ya boleh-boleh ya dicoba ya. Karena ini agak pedas rasanya yang jahe ini. Serai sahabat jel ya. Itu untuk obat batuk. Ini yang biasa saya lakukan ya sahabat jel. Minum ini saat saya kena batuk. Selain obat ya, selain minum obat juga ya. Nah, kenaikan ini situasinya di ladang ya. Kami panen padi yang ketiga kali pada hari ini sahabat jel. Makanya nggak sempat beli obat atau periksa ke sana. Makanya dengan begitu saya menjarang jahe sama serai. Oke, sekian dulu sobat jel, semoga bermanfaat ya. Boleh dicoba, silahkan saja kalau mau ya. Ini adalah obat batuk tradisionalnya ya, yang secara alaminya ya. Ini oke, sekian dulu, sampai jumpa. Terima kasih sudah menonton.